Le verbe renfler en darija. Je renfle, نشخر. Tu renfles masculin, تشخر. Tu renfles féminin, تشخري. Elle renfle, تشخر. Il renfle, يشخر. Nous renflons, نشخرو. Vous renflez, تشخروا. Il ou elle pluriel renfle, يشخروا. نشخر, تشخر, تشخري, تشخر. يشخر, نشخروا, تشخروا, يشخروا. Le renflement, شخير. Renfleur, شخار. البارح ما خليتناش قاع نرقدو باي تشخر.